zoo na. Kuv cov phooj ywg thiab cov niam hlob txiv ntxawm, ntawm no yog teb chaws Phoos Xam Lis na, ntawm zos Hmoob Naj Loob. No yog ntawm zos Naj Loob na. Kuv tais ntawm nej zos no zos dab tsi los? Nej twb ib txwm nyob ne. Hu dab tsi no? Lub zos txawv dhau ces ntshe qhia tag los tsis paub li os. Cov niam tais laus ces lawv tseem ntoo kaus mom dub muab daim ntaub pag coj los vas ib yam phooj ywg no na. Ho lawv tseem hnav ris xiav hnav sev no na. Zoo, kuv cov phooj ywg na. Nqa los os. Ntawm no yog Suav na, lawv hnav zoo li no na. Thaij rau nej cov phooj ywg tau saib na, teb chaws Phoos Xam Lis no, Suav hnav txawv txawv li no na. Lawv siav loj loj thiab hnav ris ib yam peb Hmoob, hnav khaub ncaws ntoo kaus mom ib yam peb Hmoob. Lawv ntoo kaus mom ib yam peb Hmoob thiab na, ho cov hluas ces lawv hnav li no. Na, tus niam tais no nws hnav li no na. Ntoo kaus mom ib yam me nyuam Hmoob thiab na. Lawv thiaj nkaus peb Hmoob na. Tej vaj tse no ces zoo nkaus Hmoob tsis txawv qho li ntag. Nyob puag pem toj siab ib yam Hmoob, yug nyuj yug twm yug qaib yug npua ib yam nkaus Hmoob ntag na. Cov Suav no lawv nyob nto plaws roob ib yam peb Hmoob na, lawv tsis nyob tiaj nrag nyob ntav toj li Nplog thiab Pub Thawj na. Lub roob twg siab tshaj plaws mas lawv nyob lub roob ntawd xwb na. Qhov ntawm no nyob ze ze ciam teb Suav lawm, ib txhia Suav lawv nyob rau sab Nplog no thiab. Tej vaj tse ces yog nkaus Hmoob ntag, thaum yuav qhuav tuaj yus tsis tau paub ces cov poj niam ces hnav sev ib yam Hmoob, ntoo hauv phuam ib yam Hmoob ces yus xav tias yog txog zos Hmoob lawm no na. Cov laus lawv kuj tseem tsis tau hloov ib yam tej Hmoob thiab. Peb tuaj sab no ces cov Hmoob los cov laus los yeej hnav li no, Suav los yeej hnav li no, Khuaj los yeej hnav, nyias hnav nyias li tsoos na, lawv yeej tseem tsis tau hloov lawv cov tsoos li na. Tuaj muag khoom ntawm zos Suav na, cov poj niam Suav lawv hnav li no na, hnav sev loj npog tag nrho ntawm lub xub ntiag zoo li no na. Suav kuj muaj tej tug zoo nkauj rhib thiab. No yog wb muag khoom ntawm Suav zos. Hnav xim xiav xim ntsuab xim dawb los nyob ntawm yus nyiam xwb na. Tuaj no es hnav daim sev loj npog pob tw tag nrho los mus daim sev ces ntawm xub ntiag ncig tag nrho los mus rau ntawm tom sab tav, daim pob tw kuj ncig tag nrho tom sab tav thiab si. Hnav txawv kawg li na lawv na. Lawv ev me nyuam los xuas nyias ris me nyuam ib yam peb Hmoob na, cov poj niam Suav ntawm no. Lawv hnav txawv, txawv tshaj plaws li na. Tus no na, peb los txog ntawm lub pem Xam Lis no na, tab sis mas tseem yog ib lub nroog me me li no xwb lam nto nto moo na, tam sim no lawv muab nyaib los rau nram no lawm no. Ho lub nroog qub mas tseem nyob pem roob, qhov no mus yog 40 tawm lav thiab na. Tab sis mas ntawm no lawv yuav nyab ib los ntawm no ho tej tus me ntsis lawv ua tshav nyob hoom rau ntawm lub nroog no. Ntawm lub nroog qub ces lub nroog ntawd nyob nto plaws roob xwb na, tsis muaj tiaj zoo ua tshav nyob hoom ces lawv thiaj muab nyab los rau nram hav no. Tsis tau vam meej, phooj xam li no. Puas xeeb yog ib lub khuam es zoo li nuav xwb ne. Twb tsis zoo li ib lub mus. Tsis zoo yam peb niag zos Xam Nyiaj no pem. Zoo li no xwb na. Phu Xav Li zoo no xwb os cov me nyuam, nej sim saib seb. Sab no, sab kev tsheb tom no. Hauv kev tsheb zoo no. Hauv tab laj nyob qhov nyuag no xwb, tab laj tsawg tsawg no xwb. Vaj tsev tseem phem phem xwb. Me nyuam mab me nyuam suab.